Good morning from Mount Khorung. Okhamata hi matala. Okay. 360 degree view yangsei. Wow, wow, wow. Hili ten, ishi nakpin li ne. Hiva. Hara chi hivak. Hivak hina Angkor ching kaphung. Hivak tākahai hina. Hi rida. Hili trench leiwo. Second World War thāwui. Raida Japan rai khangarā atamwui. Hi trench da leira hi. Hithāda trench kathum thā lei. Hi akha, chieina hi akha, chieina akha kali vāhaida. Oh. Mashila akha. Oka, thui apam. Ai, ishi hili camping sāla. Alungli tambo sang. Laga. Ngasotna kha ramchan pit fe. Hey! Nganu. Pamsālu. Khangatei apam explore sāhaosei. Oh, hili trench akha leili fe. Japan War wui. Wow. Varna akha haili chok leilila. Okay. Hina. Hithāda khaleina hi. Hi view. Hina view chi. Ara chi hiwui hina, arui khida Kamjong to Imphal, Ukhrul, Chongphul tākahai. Thorny flowers, sas. Ai, apam hiya. Hila first time ni ya. Whoa, ho. Hi Mount Khorung apam hili kaphung atonli thāda pukhri leida lei hi. Ya, hiya pukhri ni ya bai. Laga hi tara hi. Maksui. Thāda. Matheng phapha mara de. Hi matheng mara hiya. Matheng pukhri lāk ni ya. Tara chi. Os, mathālāk lei ya. Mathālei. Hila tara chi. Bai hi, trench maningmana. Tara lāk ni bai, natural. Thukai sā ya. Ara hi vak hi. Ukhrul theikhavai vak explore sās. Mibingna la kala hili thāda teng rāsāla hili kapam kai kai. Ten cha? Hili pam. La hiwui ngalungkui hi ordinary ngalungkui maningmana, hi chromite ni, no? Chromite cha? Hiwui Va hi vākli kasāpa chili va, ithumna aruiwui azingpa chi. Ishina tent kasāpa chi. Apam china pamthāmeiya. Ai, apam pa china khili sāmei. Ya. Church service sālei hakhon. Aja hi Sunday ni wo. Changa pa, changa pa shika. Ha? Really? Aja hi Sunday. Chi, lungkui pai, pai ai da sei chi. Mi. As leishilāka. Ai, hing yali bonfire sā. As ringphāre. Khum din ne. Ukhrul. Ha? Kaphungna shungkham khairo. Pai ara chi Ukhrul maningla ara chi vak che. Kachi? Kathei chi Ukhrul ne sei. Ukhrul ne ta. Ati ya Ukhrul vak machut ta lei. Saka hi vak hi. Ara chi khi khanyang. Ila makatheila che. Ina zoom sāngne. Kachiwuina shārāda lei ka. Khi kathuk lim nim ne. Ha. Ra che. Rāshim kathei chena, ya? Maleishinamla bai. Ai, leishinamle. Church wui arui khita. Khikhu church wui le mathei. Church wui la. Sāda lei. La sāda. Ra. Ra china shangshak. Kista. Ra chi. Khu chi. Chi shangshak. Ara chi, chi shangshak. Eina chithāda tamang kha phungyar. Acha. Phungyar, kumram kathā, alang kathā, ra chi vāvaoki. Bai. Bai. Ishi teng chi. Ishiwui. Ishi teng chi ra chili, ishi camp no chi. Acha. Ra chili leida lei chi. Hili la tarak lei chi. Ya, chi thek sang ja. Chi kathuk ching. Thāda area hi pampailāk kahai, thāda camping kazatli ringphālāk kahai ya. Apam ni zila. Convenience sāda khi athum trila lei hili. Just drinking water mangphai chi khuikā kupai da. Tang, la hili shichingphai hili khuipai ola. Kachikle. Ra, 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 ra. Ishiwui Rambo va chila. Rambo ra, ra. Ba hiva kasi ha. Ara awui airgun kachi chang chodai da. Ngai kala ra. Eh, bai. Bai ya. Chromite leire bai. Bai, bai, chromite ni, bai. Aga. Ni chromite la, lungkui kha zikla kaya. Siwui ngalungkui ya riksar ya. Ai, riksar. Ha? Chieina. Mati kacha thisang o da shāye da. Chapa. Ma. Ai da. World War wui atam. Atam da se. Ithumna khi khi. Atap singlaga phākha samphangre. Da athum ya. Phāla samphangre. Athumwui topi thā che. Topi kathā. Mamei kathā runo. Kathā samphang phāre. Ai. Bak le ne. Are wa ni chu kam jong bak. Please sāda. Ayava kazingrona chine. Kazingrola naka ngayā longpongda kharone. Kha achi hi marot re. Mathor thak thui chiva, hithāda matingri eina view chi mathālāk eina leisāla. Yangna hi. Mathālāk kahai apam akhane. Rālu. Camping rāsālu. Camping ishi rāda khalei hi, ishi machos. Machos da ishi machos group hina. Ishi group hi camping rākasāne. Ishi group machos wui memory sāda, achi hi by date kayākha? Ha? 19. 19 of September. Ishi kina sāngaine. Memories. Ayao, seihomda leibing chi bai rāzingda zatda leida. Tang ishi kaphai chi. Chi golai chi mathei. Laga kaikai chi. Kaikai va hi. Khongkhui vang kaila. Aya, khonshokda leida. Hoi, hoi da, sāda leida. Vai hibing hina. Hibing hina Ukhrul. Hibing hina rā. Thāda hiwui nungshong kathā. Sei chi va. Ara hi. Iwui eina pa, ara cable kila pa shi je. Te kata pa shi je. Zip line. Kya phar le. Ara muiya shokpoi wa. Baranawe. Baranawe. Ayava kazing rothai chine. Aja vaina kazing hamlaga ringphālāk eina hi. Apamnaola. Hi. Hiva khayang tali. Tent khani khuira chila, tent akha pai. Masāthei chieina pamkahaila. Chieina tent akhali ishi mi mati kapi. Mi kachi kapi chila, ai, lum turen pikhui. Ayang ya chi. Kazingva rona chine, kha rona sālala. Ishina theimida khaleine. Tara chi mazang chila. Ringphā, ringphā se. Chivang eina ringphāi. Apam lam thai. Phazālu, thai phazākhui. Kha hili kāra jiakha, kaphungli kāra jiakha one thing. Aruiwui meila maningakha petrol, diesel, mei sākhavai mathāda ringsingphalungra. Laga, aruiwui chimni kha ithumwui stove kateopa pa chi, camping stove pa chi, chi singkachina chi. Chimni khava, ai, ishi mei sāli pung khani zangkahaina ya. Chotkahaina, kachotpa va. Arui, mei sāli furali. Kha tap line sāra. Ai, ai ne. Yak ma yinga. Chamlala machos phameiye. Hili plastic eina mazang le. Atan, mazang le wo. Mazang le, are, are, are. Chap chai chi. Khikhala, yangangla. Ai, chi chānai chi. Lizard khangwui shi je. Hala. Ashok mina chang khanang de le je. Kazing kro le da. Ishi mati le, mo, khangpam de le je, ka them re sha, ashok mina shera shin da. Khi mamei ngazek ta de le le. Structure chi haimilu naoda. Khala sāsa. Mina ngai. Ni ti boss, ha ka ni. Eh, hili, bai. Katip chi hili, tip la, chivak chi khala sāsa. Ate hili ti bai bai la. Winding up. Camping kupaida. Mount Khorung, woo! Prabhuna lenglakpa numit matamthuda, kayāda nungaikharani punsise. Avā anang pirangshu leiraroi, nungai haraobana thallani. Nungai haraopa lam, swarga lam aduda, nungaina pangani konungduda. Khaorang lairapa punsishu leiraroi, eikhoi loinamak manarani. Anaobagi swarga, anaobagi punsi, anaobagi